Хьамидотхе хӀинца оха билгалъян даккха, цул тӀаьхьа дӀалакха Юсуп Халхариш. Ас Юсуп Халхариш лаьцна эр дара. Юсуп Халхариша вай йоккхачу АтагӀахь Ӏаш, вехаш Юсупий Гадий шиъ пондарча хилла. ТӀаккха цу Юсуп локхуш йолу и эшар хазахеташ, вуно чӀогӀа хазахеташ, иштта цигара дуьйна и Юсуп Халхариш аьлла дӀаяхана цуьнан цӀе. ТӀаккха вай Диме Ӏумарс вай радиочухула локхуш яра иза. Ботам говзато дуьххьара кира эцна яц вот. Суна дагадо, 30 шо сов хан ю-кх суна, хьо вевза Мухьаммад. Ансамблехь вара, хӀетахь балхахь варий? ХӀетахь аша цхьаьна болх бира моьтту суна, бирий? ХӀара Мухьаммад 1976-чу сарахь дуьйна, иштта хӀара вокхо дика воттугӀий хиъна. ХӀетахь ДК Ленина олуш яра вай паркехь. Цигахь Докка Кагиров куьйгалхо а волуш, вай танцевальный коллектив. Цигахь заниматься деш со волуш, тӀаккха хӀара а кхуьнца цхьацца болу накъостий, цигахь иштта халар Ӏамадо иза важа аьлла хӀара. Хелхавала веана вара хӀара делахь, и воттавар дика, и воттавар чӀогӀа цхьа дика а нисдина, юха са а бӀаьрг кхетта кхунах. ТӀаккха ас иштта сайна юххе а ваьккхина. ХӀетахь дуьйна ловзаршка эх, тхойшиъ волавелла, иштта нахана хаза вовза а волавелла. Хаза хӀинца таханлерчу дийнахьа, ас эр ду, цхьа цуьнга тӀетоьхна а доцуш, хӀокху вай республикехь, даже хӀокху Северный Кавказехь ша хӀокхул нис вацахь, кхин воттухуш, хӀокхул дика цхьа дага хир вац аьлла, тоьшалла дийр дара ас, Дала хӀокхунна сий дойла, дукха а вахойла. Амин. Делахьта хӀинца вай хозуьйтур ю Гуьржийчуьра яьлла нохчийн халхарш. И далур ду вай? Гуьржехь болу нохчаш, Гуьржехь болчу нохчашна яьккхина яра Ӏумарс, валлалц вай диканца дехийла. Баркалла, баркалла. И мукъам Дими Ӏумар баьккхина бу? Дими Ӏумарс баьккхина бу, хьалхалерчарна чӀогӀа безаш, тӀеоьцуш мукъам бара и. Ловзаргахь, хала волчу заман чохь хийла таг тӀе а ваха цара и, оцу Гуьржехь болчу нехан, царна яьккхина. Маца хилла бу, маца дари бу? Маца бахара хьоьга? Тахана, дера, тахана-м хьан ца олу, дера бахара, 73-й, 75-й, 77-й годехь иштта дуй алар. ХӀинца ца олу, хӀинца вай вовшахтиссина эшарш ю тӀе. И лерга телефонаш лелхийча. ХӀо дийр ду-кх, хӀо дийр ду-кх. Зама ю-кх иштта. Делахь, шуьша кӀад ца веллехь, вайга ладугӀуш берш-м кӀадбелла хир бан моьттуш вац со. Вай цхьа ши мукъам бохуьйтур бара. Хьалхара, ахь элира, колхозхой хелхарш аьлла, билгалбаьккхина бара и мукъам, и хелхарш аьлла. Цунах лаьцна доху. Колхозный эшара и колхозный хелхар мукъам таханлерчу дийнахь массо а хӀокху вай Кавказехь мел йолу коллективашкахь аьлча санна, локхуш ю йиш. ХӀунда аьлча и строго шен квадрат определить йина ю и хелхар йиш. Муха эр дара, таханлерчу дийнахь оцу хелхарийн нана ю-кх и колхозный. Ӏумарс локхара, Ӏумар яра и хаза дӀаязйина вай радио чухула. Цо локхуш. Иштта эр дара суна аьлча, дуьххьала ког Ӏамо болош, я движение, я Ӏамош, вай болу балетмейстераш дуй, и хелхара Ӏаморхой. Цара и колхозный локхуш, даима и движениеш Ӏамийна. ДӀалокхур бу-кх вай, иншалла. Цунах олу колхозный мукъам. Цхьа колхозный аьлла, цхьа дай хета, и колхоз цхьана хенахь доккха хир дара. Сийлахь йохуш Октябрьская революция масех шо кхачан, деза ден тӀекхочуш, лакхабаьхна социалистический тӀелацамаш лаьцна, уьш кхочуш беш болу нах садахь гулбелла цара локхуш хелхариш. Бегаш, бегаш бу, амма мукъам Ӏаламат дика хелхариш ю-кх. Хаза мукъам болуш хелхариш. Вайнех олуш ду-кх, иштта долчу дакъа гӀаттор ду олуш. Цхьа дуй, цхьа мелла а темпорит чехка йолуш хаза мукъам бу-кх иза. И мукъамаш, суна хетарехь, цхьа электроника тӀебаьхча телхар болуш санна хета суна и мукъам. ЦӀенна хьан беккхи цхьа, цӀенна шовда дуй долуш долу. Шен пондур тӀехь ма лаккхара ца лекхча, кхечу агӀор, вай нохчий, чам хуьйцу цо, хуьйцу. Шен нохчий форми тӀера дӀадолу-кх иза. Дера долу. Цундела пондурца лекхча бен, и дари ца хуьлу-кх цо эшар. Делахь а иштта хелхар эшар царна мелла хенара стаг хелхавала хало хир ду. Цундела хир ду-кх цхьа баккхийчу нехан хелхарш шуна юкъаяьккхина йолу. Баккхийчу нехан хелхар эшарх лаьцна эр дара ас. Баккхийчу нехан хелхарш. Мичара яьлла, хьан локхуш яра дуьххьара? И Ӏумарс локхуш хезна суна. Ӏумарера хьаэцна ас и, Ӏумарс хазнех санна дика а локхура, особенно хьал вай Казахстанехь долчу хенахь, хӀетахь выпускать еш цхьа пластинкаш, экъанаш яра-кх вай, цхьа яккхийра пластинкаш йолуш. Цу тӀехь яра цуьнан и хӀетахь дӀаяздина, хӀетахь и мелла а хенан жима а вара, тӀаккха мелла а пӀелгаш болу болх чӀогӀа. ПӀелгаш каде ловзар. ЧӀогӀа ловзар. ХӀетахь цунна записать йина нагга, Дуккха гӀоле яра хӀинца тӀаьхьара вай республике тӀом бале вай хезначул а. Делахь а, хьожур ву-кх со дӀакхачийта. Баккхийчу нехан и хӀунда олуш хилла хьуна аьлча, кегийчу нехан хилар эшаралла, и тоьлла а йолу дела, гӀарчӀ ду и цхьа ког шарбеш. И ду и. Да, и лап олий ду, и цхьа са хьаэца волуш санна гӀарчӀ олий ду, иштта кегъеш лохуш эшар ю-кх и. Делахь. Делахь Ӏумар санна соьга и лакхалур яц, делахь цхьа бахьана дан хьожур ву со, Мухьаммад. Баркалла, Дела реза хуьлда шуна. Мел хаза беха нохчийн пондар, мел хаза мукъамаш ду, къаьсттина хелхар мукъамаш. Хийра стаг ког, куьг меттахдаьккхина хир ду цомгуш волчо. Суна хетарехь, нохчийн пондар тӀехь олуш долу мукъамаш ца дезаш верг нохчи вац. Амма хелхарш ца езаш верг ванни вац, я велла нохчи ву. Шун баркалла, Дела реза хуьлда. ДоттагӀий, тӀейогӀучу передачехь оха кхин а довзуьйтур ду шуна нохчийн мукъамаш. Оха Мухьаммад кхойкхур ву, Рамзанов меттахь уьш довзуьйтуш хир ву. Тхоьга хьовсуш хилалаш, гур ду вай доьхна.